iti kangatwa, gloria iti Diyos, iti kangatwa, at dito iti Diyos, iti kangatwa, gloria iti Diyos, iti kangatwa, ket dito'y dagakapya kadagiti tattawa na imbag di panagnak natin da ibunan nagtata itanok da kapagrukpa banda kadaydaya wenda ka agyaman kamken ka kaputi na indaklan na dayak mo Diyos na ilangitan na ari, Diyos sama man nakabalin namin, ket sika po mi Jesu Kristo, bugbugtong nga anak, Diyos nga apo kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, gloria iti Diyos, iti kangatwa, sika mangika kadagiti basbasul ti lobo kaasyan na kami sika mangika kadagiti basbasul ti lobo awatem kadayto arararaw mi ket sika sito tugawiti makanawang ti Ama kaasyan na kami gloria iti Diyos iti kangatwa gloria iti Diyos iti kangatwa sikaw apo sikati kangatwan iti timpuyog ti Espiritu Santo et iti gloria iti Diyos Amamen gloria iti Diyos iti kangatwa gloria iti Diyos iti kangatwa gloria iti Diyos iti kangatwa gloria iti Diyos iti kangatwa. Kumararag tayo. O Diyos, pinaruswam ket sinubot mo ti tao, kinayat mo ati anak mo, mangalay ti bagina iti tiyan ni Virgen Maria,
Denggam kad dagiti dawdawat mi, ket ti anak mo anad pakumbaba, ket nairanod iti kinatao mi, iranod na kam kumamet iti kina Diyos na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Iti may basa na adaw ti libro ni Genesis. Likmuten dak ket ibagak ti mapasama kada kayo iti masakbayan. Aribungbungan dak da kayo nganak ni Jacob. Dinggan yo ni tatang yo nga Israel. Huda, dayawen da kanto dagiti kakabsat mo. Bekelem dagiti kabusor mo. Agrukbabtuken ka dagiti kakabsat mo. Leon ti kayarigan ni Huda. Patayen na ti tukmaan na, sagsubli iti paglemlemengan na. Kasla leon nga gunat sa agidda, awan makaitured amang sima kenkwana. Ikutan ni Huda ti Setro, agnanayon nga agturay dagiti kapututan na. Yegto dagiti nasyon dagiti sagut a pagbayad da kenkwana, ket agtamed da amang ipakita iti pagtulnog da. Ti sao ti Apo. Agari kuma ti kinalinteg, bayad ti panagbiag na, ket agpaot kuma narangay nga awan inggana. O Diyos, isurom ti ari amang hukom nga awan indumdumana. Ipay mo kadi ti kinalinteg mo kingkwana, tapno iturayan na asililinteg dagiti tattaom. Ket ekalintigan na dagiti maidadanes. Adda kumarang ay iti daga, dagiti nasyon nalintig da kuma. Ikalintigan kuma ti ari dagiti napanglaw, dagiti marigrigat, tulungan na dagiti mangirurumen, parmiken na. Agari kumati kinalinteg, bayad di panagbiag na, ket gapu kumati rangay, aging ganang aglidem ti bulan. Agtura ito manipod ti maysa abaybay, aging ga iti sabali. Manipod karayan Euphrates, aging ga ito ongto ti daga. Pulos adinto kuma malipatan tinagan na. Agpaot kuma akas iti init ti panangin din namag na. Agdaydayaw kuma dagiti amin a nasyon kenkwana. Dawaten da kuma abindisyonan na ti Diyos ida. Akas iti panang bindisyon ti ari. Magang tandag iti kandela ti Adviento, babaen ti familia ni Lilibet Remolar.
Alleluia, Alleluia, addaken ka, dagiti sa uwa makaitetiag, nanayo na biyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Daytoy tinakailanadan ti kapututan ni Jesucristo ang nagtaod iti kapututan ni David, ang nagtaod iti kapututan ni Abraham. Dagiti kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni Ari David. Abraham, Isaac, Jacob, Huda ken kakabsat na. Sumarunod da Fares ken Sara nga anak ni Tamar, Esrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth, ken Jesse ken Ari David. Dagiti kapututan manipod ken David agingga idinapagtalaw dagiti Israelita akas balod ket naipanda ijay Babilonia. David, Solomon nga anak ni asawa ni Urias, Roboam, Abias, Asa, Josaphat, Huram, Osias, Huwatam, Akas, Isikayas, Manases, Amon, Hosias, ken Hokonias, agraman dagiti kakabsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia, agingga ti pannakayanak ni Jesus. Hekonias, Salatiel, Zorobabel, Abiud, Eliakim, Asur, Sadok, Akim, Eliud, Eliasar, Matan, Jacob nga asawa ni Maria, nga ina ni Jesus, amaawagan iti Kristo. Ngarod, adda sangapulo ket opat, akapututan manipod ken Abraham agingga ken David. Sangapulo ket opat met akapututan manipod ken David agingga ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia. Addamot sangapulo ket opat akapututan manipod pannakaipanda ijay Babilonia agingga ti pannakayanak ti Kristo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Good morning ko na yung mantakaabayaw. Damagam man no nagdigos. Mga delikado. Yung damagan ng talida kay Kagura. Kanayon ko ngay si istorya, nanipod na ordena nak. Amoyo no day, hindi na ordena nak. Imado ti kabagyak. Tay di agbasbasa kami nga dumakdakkel nga apaw, agkurkursing makadag marmaritang tabuok kada, daytay agrangrangyad. Awam mo ti mangibaga nga kabagyak. Nga mo di maordena na kon, ni imadumutan, kabagyan da ka father. Kabagyan da ka father. Ni mayat mat ay kagaun Di kon po ko nami di maordena nak, di masidag, naud-udi. Agkabagyan ta father. Tatak mo lang makita. Kakunak, ay nagsiatan lang. Kasano nga nagkabagyan ta ako, agkumari da inang mo ken niipag ko. La, niipag na, agkumari da kin inang, iso agkabagyang kami. Sano nga tada dyan? Diyan masirok no, kas ano da dyan, us-us da dyan, agkumari da ipag ko kin ni inang mo. Taga Salcedo da dyan na ikamang ladyayang eh. Wala di ngay inya na ganan. Wan. Najak among ori da tayo kamahilig tayo reunion apaya to trace our roots. Ta makita tayo no sino dagiti naggapgapuan tayo. Ti abaya ak may sa naggapod ta inya na ganan Bisao Mountain Province abaya. So dati may ti kandon. Nadagsubli di may nga anak ta na yasawat toy umay damagi trade idtoy. May manapan nagsubli jay inyabayan na amin dagay inyabaya da dagiti dadumang adalata nagbating abay ang the same route day so nga kan iyak ngam I am living in a bago tribe bago dak nga ti Santa Cruz bago ti kwa tayo
ngam kan-kanaay by blood. Ti Valdez, hamumatrace ta entero nga sa nga lubungan at dalata Valdez. Naggapo Mexican apelyido dayta. Kadaya mo ti trace da. Ito mo ibanghelyo tayo, in trace da, no kas ano, ni naggapo kin ni Abraham, tapno matrace, apa yang matrace ni Apo Isos, ta makita nga iso na kanyada, hanggang makapagbalin nga ari, no hanggang nga, if you don't belong to the royal blood, no awan ti root mo kung may ti royal blood, hanggang mabalin nga maawagan nga ari. Kanyada, iso nga in trace da nga kasjay, manipod kin Abraham, aging gana kin ni Jose, not a biological father na ni Jose, di mo, kasla kwa kuman, si Salvador kuman ni Jose, han? Tani Maria ti original, ta Ramid Garot Espiritu Santo. Kasi di in trace da, nga aging gana, 14, talo nga 14 nga generation. Aging manipod kini Abraham, aging gana kini Apo Jesus. Kano apa yang nga 14? Apa yang nga 14? At the meaning na kanyada, dagiti numerology ko na, dagiti agad adult numero kanyada, kadagiti Hudyo iji pa ipanawunda, napatag ti 14, anya ti meaning ti 14 kanyada, completeness and perfection. Isungarod nga no 13, di mat? Kada kayo no Friday di 13, hangkay nga agbibiyahe, apaya, malas, ngalaan nyo. Kitaan nyo ti, in the inyo naganan, 1990s, 1980s, kitaan nyo dagiti hotel ka Awante, 13th floor. Taapaya, adda DJ pamati nga, malas, belong to the devil, kunana ti 13 iso nga, 13 kami mga kakabsat, di pa kapututan na kami demonyo. 13 kami, sa nga pulo kam lang nga nagbiyak, iso siguro nga pinatay na jatalo. Nalaing na po Diyos. Kano maisong arod nga Awante, no itrace mo dagiti hotel ko maka Awante, 13th floor. Taapaya, adda di pamati nga malas. Iso nga Friday di 13 kunana, nagaduti hang agdigdigos. Malasin da. Kala ko madaya iti inya naganan madida. Isungorod nga da tayo no dadumamot da tayo mga Pilipino, timulad tayo mat, nakadado majipatyan tayo mat, haam mga 13th floor, haam mga 14 nga gasat, tipinati tayo, utsohan. No, nagkasar kay ti utso, wow, apa yan nagasgasat, 18, 28, uray Domingo, iso kumaapo, apa yan nagasgasat nga ron, ay apo, after 2 months, agap-apa damot, inya tigasat nga ron ita. Dapay mangibagang nagpicture kayo nga talo, matay jay, numuta ka na yun nga, nagmakipicture kanya, kag-picture tayo, apo, talo, apo namin, ano nga na tayo ni Rupon, birukan ni Apo Diyos, no, ay na, may kaalo ka man na, nagtinga ka, may kaalo ka, nagado may makipicture kanya, siya nga ka na yun, tinagtinga. So nga da kayo nga taga-Salcedo, dandanidak pinatay, akin na may ag-picture ta, Father. Tumamisan, yak to kayat agtingan. Daytoy, apa nga daytoy ti ibagbagana diya henerasyon na, tama ibagana ti perfection ti timmao a Mesias ni Apo Jesus naggapo iti royal family. Kanyada iti kultura da iti tao. Kanyada perfection. Masapul nga completeness and perfection o may nakinumpleto ti kinatao nga nakapsot. Ngam nukit kitaan tayo da iti ibanghelyo adda na iraman nga sumagmamano nga babae. Farah, Sarah, Ruth. Ngam no kita ti history dagiti nga babae, handaan na dalos. Kaadwan na kadakwada, inagaw na. Kasla taga Salcedo mo, inagaw na di asawa, nagsinukat da, exchange gift. Daka na yun nga Christmas ka, di may sana kikabalay ti sa bali. Apayamot nga tinangaramid, dati panangaramid ko man ni San Mateo, kay inraman na dagiti babae. No perfection ti 14, apay nga nagiraman ti babae, nga haam nga nadalos. Dahil mati panunutin tayo. Ano perfection, wano completeness ti 14, talo nga 14 kanyada, apay nga na iraman nga babae nga han nga nadalos. Nukit kitaan tayo, dahil nga ron, iyo umay ti Mesias ni Apo Jesus, nga umay ng kompleto ti kinatao tayo, the weak Adam and Eve, tinakapsot, nga
narugit nga adan ken Eva gapo ti basol, idi imay ni Apo Jesusen, dinalusan na di babae, babaan ken ni Apo Santa Maria. Dahil dinakapsot nga Adan, nga Eva, nga babae, imay na inyag ti berhen nga nadalos. Ni Adan nga nakapsot, nga nagtawidan tayo ti basol kunana, ti imperfection, ti human being, imay mo't ni Apo Jesus, the new Adam and new Eve, nga isuda, tinangibaga, dinalusan da, kinumpleto da ti panaka, ti kinatao tayo, ti panakaparso, ti lubong babaan, dagito'y duwa nga nadalos da, Maria, ken ni Jesus. Dahil ti i-represent na nga nalawag da ito'y ibanghelyo tayo. Iso nga uray ti history ti panakaiyanak ni Apo Jesus, no itrace tayo, one royal blood kunana, naibilang kadagiti ar-ari, ngam adda na rugit nga babae. Ngam ti pintas na, imay ti berhen, balasitang nga nadalos, insagana na pa'y idimay sikog, so data, awagan tayo ti Immaculada Concepcion, tapno, day baro nga Adan, baro nga Eva, nagari, iso dan ti mangabak, iso nga tilubungan, no addaman na rugit, no addaman basol ti lubong, no addaman pagkapsutan ti lubong, addalat ta mga abak nga perfeksyon, addalat ta mga abak nga panagbalaygi, addalat ta panangabak nga mangkumpleto. Isu dayta babaan kini Apo Santa Maria na isikog ti Mesias, imay kanya tayo. Isu nga kuna tayo, our history narugit wen. Ti istorya ti itatao tayo narugit wen. Ori kada tayo mga ti pamilya tayo. Diyak amo na perfecti pamilya na kada kayo nga nadalos. Taga masilag siguro tayo so da sponsor. Awan. Uri di history ti panakaparswa tayo. Dagiti ninuno tayo nga da tayo nga personal dito apelido tayo kada kwa tayo. Adalat na pakistoryaan na. Nung nasumreg ni Apo Santa Maria ken ni Apo Jesus no agari dayto yan mabalin agbalin nga complete agbalin nga nadalos. Kanya ti ibagbaga na kanya tayo kakabsat. Iti historya ti na kapsot alubong, ti na managbasol alubong, mabalin, babaan kin ni Apo Jesus, ti gapo kin ni Apo Jesus, babaan kin ni Apo Santa Maria, ti panagisikog na madalusan ti lubong. Isugarod nga, we aim for perfection. Haantay nga ma-perfect nga talaga met, nga mabalin tayo, nga tarigagayan ti agbiag nga nadalos. Mabalin tayong yan, ti agbiag nga nalintag. Tada ito yung panakaiparsuan to pa ni Apo Jesus ka, kuna tayo ka, nadaman pagkapsutan na, imparang na mulaang ni San Mateo ka nagmayat, imparang na mulaang ti pagkapsutan ti lubong, ngam imparang na ti bilag ti lubong. Kitataramrambakan tayo, tatagsak sakripisyo tayo, tinawon nga rambakan tayo, anyaman ti rambakan tayo, wow, rambakak, ti panakapasanto, ti lubong, babaan kini Apo Jesus. Nagmayat, ada kita dekorasyon tayo, kung natay mandikalmanin. Nagmayat, ada kita preparations tayo. Ngamkas, ano ti pudpud no nga rago. Di pa nang tarigagay, nga sumurot kini Apo Jesus. Nga uray pa no nakapsot tayo, at dalat ta, pan nakapasanto. Uray, agkara itublak tayo. Dahil pati pintas na, uray ko na tayo nga managbasol tayo, adalat na pan nakapasanto. Itinagan ni Apo Jesus, tata, kung na tayo, rambakan tayo manan. Kada kayo nga inauna, mano atawan nga rin ang rambaka Monte Christmas. 80 years nasurok nga 80 nga taon nga rin ang rambakam ti Christmas, narinam, Christmas gift, Christmas tree, Christmas light, ayan na di pusom, tarigagayan na kaditi agbiag nga nadalos. Tiragom kadi kaaddakin ni Apo Jesus. In all our activities, amin nga aramidon tayo. Magragrag o ka kadi gapokin ni Apo Jesus. Nagmayat nga radical man, dapat naggatgatang tirigregalo para kadagitay, at dating mulong. Nga datumultulong nga magitad ti iyala tayo tirigregalo kadagitay teko na tayo na kadagitay nataengan, dagitay hay marigatan.
Dagitay medyo adda-edad nan, uri adda-edad mo matan no adamot, box mo nga binulan mga ipauit ni anak mo kahang ka magtarigagayon aba matan at dagitay mo makasapulan tam mga dakkel ngam adda tumultulong. Tapaya the spirit of Christmas, giving, self-giving, panangitad ti bagi. Ti mo panunot ti kami, anya ti maalak, receiving, adayupay. Niti panunot mo ti Christmas ka receive. Yes, naawat tayon ti perfect gift. Anya ti perfect, anya ti kapipintasan nga regalo nga naawat tayon ni Apo Jesusen dadtan. No mariinam di karon ano. Iti pa nagbiag mo kadimpay nariinam mo ti kadda ni Apo Jesus ti puso. Diyos ko anya ladaytan ag-retire kan. Nag-retire ka pa yan. Naawat tayon ti perfect gift ni Apo Jesus. Katatan no inted na ti bagina kada tayo do da say iburay mo met. So kadda manan nang kunada ka Apo laom to day ti basit igatang yon to uwen tado makasapol adamot ko tay ni give love on Christmas kunana mo adda impakat ko nga adda impact tayo nga kwadrado jay nakita mayat nga dagitay hamot ang day ti damdani ma-expire mo nga spam kada sardinas yo day mo napapaot basit aba kanda makan no hanyo makon da sobrana no kaya mong iburay ikarga yo amin idta. Uray bagas, baka damo awan bagas na, kiitira tayo man amin. Itulong tayo man, no, anya day jay. Testingam, anya testingam. Rukudum. Rukudum man, no, kas ano ti kaunag day pamatim nga, ti Christmas mo kahaan lang nga day tay, para kanyak. Paraman kanyada. Lawagam pa'y mangmang tedak. Baka mo di Christmas exchange gift mo ko mang tedak tapno dakdakkel to mo ay madi mo la dayay investment dayay pakat mo la dayay kapadasen tayo man no detangarod ko na tayo naawat tayon ti kapeperpekan nga saguten dadtan ni Apo Jesusen kitaom tinailumlom nga tao nga kaslaawan namnaman nga lumungaw dinanon na bimmabaisuna. Ure nagnati history tinakapsot nga tao ngam idi imayen dinalusan na. Tatanda tayo nga nabunyaganan nangro na tatano Christmasen karkarigatam ti dalusan. No kaya mo yung kagkumpisar ti sa bali nga pa di no anak nga kayat han nga di ti kadadalusanen. No kuna tayo nga naranyaga bulan no naranranyag di puso mon Christmasen. Nagmayat nga panangawat mon, ikarkarigatam, apo agkara ito blakak mo't, wen mabalin payla apalintegen. No sumrek ni Apo Isos, no marinam ni Apo Isos nga dati puso, mabalin payla nga lumanteg. Kay sugarod nga, siyam abigat. Data siyam abigat nga makimisa ka, siyam abigat nga agsakripisyo ka, siyam nga aldaw nga padasem ti agbiag nga nalintag. Maikasyamun di pa'y nagbaliw uri basit niya laday tamod tinawad laki nagbaliwan na basitan. Christmas tumanen ko na tayo. Wen kakabsat kita inyo. Inraman na ti kinakapsot. Day ta ti kinamanagayat ni Apo Diyos. Kuna tayo di rabii ija kabarwan niya. Nagmayajay pa nang i-discuss ajay surat ni Santo Papa anya di kunana haan na di pa nagkita ni Apo Yesus di talgyap di pa nang mingming ni Apo Yesus kanya tayo ka awan ti kondisyon na uri dagiti kung kunada nga prostitute dagiti kung kunada nga narugit nga babae dagiti kunada nga agsingsingir ti buis nga switik iti panang matmat panang mingming ni Apo Isus kadakwada ke ti panang pereng na kadakwada ke awan ti bahid na dayta ti kay dayta ti nagmayat nga galad ti Dios datayo gamino dadduma ke damdamo pay laeng no gaputa makatao di panagkita tayo adda bayas na sungor nga kuna tayo di rabi ke nagmayat no kararag ka agdaydayo kin Apo Dios anya ti umuna no madi panagkitkitam Apo ited mo tamatam tapno makitak dagiti tattao kas ti panagkitkitam. Siraam dati bibig ko tano daddo magangos-os to ti balbalikas kao. Against kin ni kabsat ko. Datay la ko maibalikas ko kupudno. Ited mo tapusom. Nagmayat nga kararag ited mo tapusom Apo tapaya ti panagayat ko kung makadagiti tattao ko kasla iti panagayat mo. Han nga perfect nga Christmas day jayan.
Haang ka di nga no maisuot tayo dayayan ka nagbalikas ni Kristo dayayan. Kalaksidan ti kinakapsot, kalaksidan ti kinamanagbasol, kalaksidan ti kurang ti katatao tayo, kinumpleto na. Dahi ti Paskwa. Kadijisak sakripisyo tayo, uray ko na tayo manen, uray no umay tayo, uray no kumpletwon tayo. Uri dati ti kasapaan nga umay ditoy, no dito'y palubusan nga agnaed ni Apo Isos, agkurang tulat ta. Sala makumpleto dito ang kinatao no palubusam ni Apo Isos nga umay king ka. No daduma ka, agkurang manan, mapasaray man tumaray ni Apo Isos, ta sabali man ti agarin, nga tarigagayan nga agsubli. Ikarigatan nga pastriken ni Apo Isos, no adda ni Apo Isos kanya tayo, perfecten. No sumrek ni Apo Isos kada tayo, kalaksidan ti kinakapsot tayo, kumpleton. No di pa nagkit-kita tayo, di kakabsat tayo, kakasla di pa nangmingming ni Apo Isos nga, adaan asi, ayat, dungo, pamakawan, nya pila birukan tayo, Christmasen. Tumakder tayo para iti kararag sa pasap. Iti baet dagiti adu pa nagbalbaliw ti biag agdawat tayo iti Apo ti panarabay na kada tayo ket ipaay na dagiti kasapulan tayo iti tunggal panggep ko na tayo Apo paraburam dagiti tattaom. Tapno ti Santa Iglesia ti Dios ket pasang bayan na agpadpada dagiti nalinteg ken managbasol. Parigtaen na dagiti anak na tapno agtultuloy ti padagsurot dati dalan ti panagbalbaliw kumararag tayo. Tapno sungbatan tayo tayat ti Dios ang mangisalakan ket nakita tayo ti rupa na iti pada a tao agraman ka dagiti saan akapada ti pamati ken sapulen tayo ti pagimbagan dagiti kakabsat tayo kumararag tayo. Tapno saan tayo nga ipulubos sa sumrat ti basol kin iskandalo ti uneg ti pamilya. Wenno korupsyon iti simbaan kin tigimong tayo. Amang parmek ti kinalinteg kin kinaimbag ti puso dagiti tattao. Kumararag tayo. Tapno masursuro tayo ti makikapya ti laksi ti panagsusupadi ti ugali. Pamati kin panunot. Ket agbalin tayo a sinyal tinamnaman dito'y lubong, amang iturong iti dalan ti kapya, kumararag tayo. Tapno dagiti kakabsat tayo manipod ti parokya na po San Jose, ket ipaay ti Dios kadakwada tinananay a bendisyon, iti daytoy a Paskwa, ipaay mo kadakwada tinapintas alangan-langan, panagtitinulong ken panagkaykaysa, ket maandaan dati talna, urnos ken kapya tigimong daakas anak ti Dios kumararag tayo. Tapno dagiti kakabsat tayo apin mo sayen ket pakawanan ti Dios dagiti nagbasulan dan ken maragpatdan ti agnanayon aragsak ken kapya sa dilangit kumararag tayo. Agulimet tayo entay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Iraman tayo pa yung ikararagan ti pagyaman special intention dagiti sumaganad the Jed and Benita Ro ni Romy ken Pinky Biag di Mark ken Risa Alarde ken ti pamilyana, ni Jonathan ken Florencia Gabayne ken ti pamilyana, ni Daisy Serkina ken ti pamilyana, dagiti naayayat nga tumultulong, dagiti donors, benefactors, sponsor tayo dito'y parokya. Kumararag tayo, Apo paraburam dagiti tattaom.
Man nakabalin ken agnanayon a Dios, sapay kumata kanayon kam asiriridam, ken silulo kat ti puso mi amangururay ti ay ni Apo Jesus. Aywanan ken ilisin na kami iti anyaman na pagbasulan, tapno maikarikam to nga umawat ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na apo pasantuem kad dagitoy daton ti iglesyam ket ipaay mo tamaikari kami amataraunan itinailangitan at tinapay, babaan dagitoy natanok a misteryo ti Eucharistia, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at dakuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yung. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno una ya maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan, ket timet laeng anak mo ti mangipaay ada kami, agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo, ti innapan na kay pasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa, ti langit ken daga, napno dayti papay daydayawan, Hosanna
Madaydaya, tiyo may tinagang tiyapo, Hosana iti Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, iso amaiyawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama iboyatto ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Kinin ka panagungar, in nakam insalakan si kaan manubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawatin mi apo, tada kami amakirano di tibagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw, iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Madaydayaw tinagan mo, dumteng kumati pagarya, matungpal kumati nakem mo, dito'y dagakas sa dilangit.
kanen mi ti patinayong aldaw pakawanen dagiti basbasul mi kasmet kuma iti pamakawang mi kadagiti met na kapasul kada kami di na kami baybaya nga umanugo iti sulisong kati salatan naka iti dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo iti napakumbabakin napnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mga ikat kada iti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing, may kakanyak, yung ti may salay nga saom, bapaimbagton ti kararo.
Kumararag tayo. Man nakabalin amin a Diyos, itantanaawat mi tinadyosan a parabor mo, ipaay mo kadi. Tapas gadan na kami ti Espiritom, iti kasta agranyag kami akas silaw, amang pasungad ken Kristo iti yaay na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo pagbiit Apo. Pagyamanan tayo dagiti nangidaulo, daytoy nasanton a misa, dagiti kakabsat nga dati gimong ti masilag. Into no rabii Apo, tinto pakaaramidan ti misa diga ay simbang gabi tayo, dito ito barangay Kalangkwasan, ijay covered court. Napintas no makompleto tayo, no lipas tayo daya adal ta sayang niya. Into no bigat ti tagi-sponsor dito iti misa ti Parbangon, dagiti kakabsat nga taga Kabarwan, dagiti sponsor Apo na pintas no itugot yo dagiti altar service yo tayo so damat laeng ti ag-serve ditoy misa tayo ditoy sentro. Tumakder tayo. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbaga bigat tayo amin, Apo.